Баба Яга, Аладдин, Малефисента, Шрек, Алеша Попович ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд мультфильмты хъайтартӕ систы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕрвылазон аргъауы сӕйраг архайджытӕ. Ногазон назбӕласмӕ та ӕрбахуыдтой сабиты. Галуаны къухдариуӕгад ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон равдыст. Президенты назбӕласы мадзалӕй баконд ӕрцыдысты ногазон равдыстытӕ. Ацаз галуаны сфӕнд кодтой сӕ цымыдисон равдыстӕй назбӕласмӕ ӕрбацӕуджыты дисы бафтауын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уыдонӕн сӕ бон ссис ӕрмӕст чысыл уазджыты нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмы дӕр аргъӕутты алӕмӕттаг дунемӕ акӕнын. Фӕлӕ ма фенын мын ӕй кӕн, чи уыдис уыцы удхӕссӕг, кӕмӕй смӕсыга. Уый Шрек кӕу! Куыд алкӕцы аргъауы, афтӕ ацы равдысты дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Аргъауы сценаримӕ гӕсгӕ Аладдины ӕрцахста фыдгӕнӕг Джафар. Уый ссӕрибар кӕныныл архайынц Шрек ӕмӕ Алеша Попович. Бирӕ цӕлхдуртӕ сын аразынц аргъауы ӕндӕр ӕппӕрццаг персонажтӕ, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уыдонӕн бантыст Аладдины ссӕрибар кӕнын. Аргъауы сӕйраг мидис уыд, алы хатт дӕр кӕй фӕуӕлахиз вӕййы хорздзинад, галуаны сфӕлдыстадон къорды равдысты дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Президент Бибылты Анатолий стыр цымыдисимӕ бакаст аргъаумӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг равдысты кӕрон раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн. Ногазон назбӕласмӕ цы сабитӕ ӕрбацыд, уыдон президентӕн, афтӕ ма Митын дадамӕ Митын чызгӕн баныфс ӕвӕрдтой, ног 2009 азы сӕхи кӕй дардзысты хорз ӕмӕ ахуыр дӕр кӕй кӕндзысты хорз нысӕнттыл. Ерын сымахӕн уӕ хӕс у, цӕмӕй Митын дадайы цур ныхас раттат, дзӕбӕх кӕй ахуыр кӕнджыстут, уӕ ныййарджытӕм кӕй хъусджыстут ӕмӕ кӕй уыджыстут ӕппӕты хуыздӕр сывӕллӕттӕ дунейы. Ныхас дӕттӕмӕ? Митын дада ныхас дӕттынч, ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ иннӕ ног аз куы рцӕуа, уӕд дӕм алчидӕр ӕрбацӕуджен, ӕмзӕвгӕ дӕр дын радзурджен. Радзурджен йӕхи куыд дзӕбӕх дардта, куыд дзӕбӕх ахуыр кодта, йӕ ныййарджытӕм, йӕ ахуыргӕнджытӕм куыд хъуыста, ӕмӕ та сын уӕд лӕвӕрттӕ фӕкӕнджын. Афтӕ уыдзӕн нӕмӕнгӕй дӕр, уырны мӕ мӕн фидарӕй. Мӕн та фӕнды, цӕмӕй сымах уат амондджын, цӕмӕй алы бон дӕр уӕ ныййарджытӕн уынын кӕнат, куыд дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисӕг чысыл Тыбылты Сослан та фӕхуыдта президент Бибылты Анатолийы сӕхимӕ уазӕгуат. Анатолий Ильяйы фырт, ӕз абон хуымӕтӕджы нӕ рахызтӕн мӕ размӕ. Мӕ ном Тыбылты Сослан. Ахуыр кӕнын фӕндзӕм къласы гимнази Альбион-ы. Хӕдзары бирӕ стӕм. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ хистӕр хо ӕмӕ ме фсымӕр, ӕмӕ ӕз бинонты кӕстӕр. Бирӕ рӕстӕг фӕцардыстӕм кӕйдӕр къуымты, фӕлӕ ныртӕккӕ уӕ фӕрцы нӕ ног хӕдзары арӕзтад йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Мах тагъд рӕстӕджы скӕндзыстӕм цины куывд. Зынаргъ Анатолий Ильяйы фырт, нӕ уарзон бинонты номӕй уӕ хонын куывдмӕ, нӕ фехъуыстон ма зӕгъын. Сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой кафты дӕр. Рагон ирон кафт Чепена бахъӕлдзӕг кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ курдиат равдыстой зарӕджы дӕр. Ногаз, ногаз, нӕуӕгаз, ног лӕвӕрттӕ, ног хӕрзад, Аста ногаз ӕнзы мӕ Кӕронбӕттӕны Митын Дадайӕ Митын чызгимӕ раарфӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сӕ ӕрбахуыдтой назбӕласы цурмӕ. Сывӕллӕттӕ йӕ алыварс зылдысты кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Афтӕ ма ног азы сӕйраг символы алыварс сӕххӕст кодтой ирон массон кафт Симд. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ногазон президентон лӕвӕрттӕ. Ногазон равдыстытӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цӕудзысты дӕсӕм январьмӕ, цӕмӕй республикӕйы сывӕллӕттӕ иуылдӕр бакӕсой ӕмӕ хайад райсой ногазон мадзалы, уый тыххӕй равдыст ӕвдыст цӕудзӕн бон ӕртӕ хатты. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон.